Nangliphan jongsi pini police nangnep chek pulo tangte nangli kopilo kamathaji ke? Nang keponlote kedun-iklo neli ke. Nang ponlote dunlo de. Kedun-iklo. Inut aphan pon de. Acha. Nangliphan police nangneplo ma nangnepne lang aphan? Nangneplo. Komantulo nangnep ke? Patumi. Ma, kodak adim lo nangkenep? Ha Jengkha along. Anke nangliphan nanglup chotlo tangte pini ako kevang atum ke pherere ma? Pherere. Atum ena pudunlo, ha kali ahibo niki. আহিম। আহিলেতো চকলেট খুৱাম pusi na pun. খোৱাবি, যিমান খুৱাব আমি খাই থাকিম, মিঠা থাকি, মিঠা পাব। Ante nangli ahin pen pilo puji ke? Lapulo, neli ahin pen ta lapulo. Nangliphan nangnep ma nangnepne? Neplo, isi lo nep rapetlo. Nep rapetlo. Jengkha along pen. Nangtum aphan kechok ketheng ado ma ave tumi? Do, ajahak atum na ahan do, nelitum aphan abangke ave he, tumi abangke. Neli abangke kasupat-lo. Kekadun abang kekadun kopratlo. Sitame pini ta kekat nang ta chok payalo ma? Choklo. Tumi kekat nang ta neli ta. Apran chethong dut ta nelitum kat nangpo. Apran chethong dut ta mela kekat mela sitame kekat nang. Kachi, kachethengdun sitame thengdunpo pini ke nelitum ta. Pini arni. Pini arni an abangke nimarli atum ta kachechok kachetheng an sitame, mane chesik dinglo pusi Hemprek abaha alanglitum rat angno lamthe jai ponlo, non Karbi akhei keduk kelak alam si alangli pulo, ka aphrang kachecharmek further vision pu la kedo atumlo, lasi alangtum pen non laso alamthe ke karjulong ke rat atum ta matha ponmelo, alangtum ta chesik pen vanlo kadi. Nangli ke arta ko-an lo? Neli arta ningkan throk. Dak vang, vang thate. Nangli arta ko-an ha? Ningkan 78 lo. Ningkan 78. Tam lo ko lo. Ha? Neli osomar bang ingkoi, ningkan 75. Nangli osomar bang ko-an ha? Bang ingkoi. Bang ingkoi. Anke non nangli arta ningkan 78. Oi, 75. 75. Ante nangli pini ladak kevang ke kopi abaha lo? Lake pelo. Karbi atum ta dan nangji pusi. Nangji pusi nangchingrum lo. Jakong si nangji pusi. Jakong si nangji, de. Lasi nangli abangke non laso kachesongji aphan. Bang nangchenek ong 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 di. Bang nangchenek ong, armu aphai ong ong pusi alangli non than ponbomlo. Sarmar, sarpimar atum an sitame hadak kachetudun pini theklonglo. Lahai ano jo, armu. Alangtum kam sonsuri do sitame che-o si hadak Hamren multi utility building along vang-iklo. Lapen raikom asaikhi atum ko-an ma kether kehap abangke ansose si kachingrum kachetu abang si non thekponlonglo. Nalo. Nangli ahin pen kopilo puji? Lalo nelitum kachesong aphan si ladak kevanglo, nelitum ke ladak ke nelitum ale. Lason ko aphan longdunji pu nelitum khei longri aphan si nelitum ke dak pini nangkachesong. Nelitum Howraghat pen si neli kevang. Howraghat pen. Howraghat pen heloving pen sitame nelitum emethang alongri apharman, eso eso apharman si nelitum pini dak kachesong aphan kevanglo. Nelitum ke police daroga aphan ta nelitum pherere. Jok aphan ta nelitum pherere. Lapen BJP RSS atum ji mane nangpasiksak ta nelitum pherere. Longri chelongvek nangji. Nanglitum ahokpet akemang abang kopilo? Nelitum ahokpet akemang ke lalo Article 244A nelitum aphan nangkepanongpi labangso do nelitum aphan nangpachunpi nangpo, nelitum long nangpo. Patumi la raisom raikom asaikhi atum pen nanglitum aphan kechok ketheng lapen kangnang lapen Hamren along, an thana along nangkebeng. Laso aputhak nanglitum ahin pen kopi puji? Lalo ning dukpik anlo. Athe emethang alongri aphan si nelitum kenangji pusi nelitum an khelo pen sitame nelitum kevang. Ko-an ano ne kangchir kalang-ik pen. Ako ladak ke nemethang alongri, nelitum dak si neli mahang kethek, dak si nelitum kethek keding, ne longri aphan si nelitum kechehang, pilo nelitum aphan atheng, a right mok si ave. Lalo neli ahin pen pudam ke. Nangli non aphrang la MP election 2024 parliamentary Lok Sabha election aphan nangli komat abangphu abang si hur jok-ikpo? J.I. Kathar, J.I. Kathar, Khorsing Teron, Khorsing Teron nangli chinilo kedi. J.I. Kathar, Khorsing Teron, Doctor Tuliram Ronghang, Holiram Terang, lapen abangke Jayanta Rongpi, Doctor Jayanta Rongpi, lapen abangke Longki Phangcho, labangso angbong pen nangli ma aphanlo? Neli abangke non khei kesung lapen longri kesung lapen khei kevir aputhak kematha dam pulo tangte, ilitum Karbi Anglong along, ilitum Sixth Schedule area cherai kompon nangji. Pu aphuthak jongsi ilitum Karbi akhei reng nangji pulote neli ahin pen abangke alangli IAS officer J I Kathar sir aphansi kadokave tame 2024 apharman ke alangliphansi ilitum kadokave inglong arlok adok ano Karbi do-an tame alangliphansi kadokave ta cherap chetudun pen alangliphan MP pahai pensi ilitum Karbi Anglong renglok rengni dolong nangpo. Labang pini neli ahin pen abangke alangliphansi kejong. Athema kesung thektiklo ilitum lasi khei longri anujok ke alangli IAS officer alangli Kathar sir ke haihelo lapen alangli arpu bang nangkejongdun kopuson lone sitame alangli ke all Karbi Anglong chot kali, all India ta solai un abangphu ke alangli J I Kathar sir henlo, lasi 2024 ke alangliphan pahai dek nangpo. Article 244A halabangso kepachunji aphan komat abangphusi klem unpo mate pachun unpo. Kechengsi neli serially mate neli amen taram ponpo. J I Kathar IAS retire alangli ke, lapen Khorsing Teron alangli ke social activities keklem abangphulo, lapen Holiram Terang, lapen ke Doctor Jayanta Rongpi alangli ke MP mate alangli ke CEM ta ketang abangphulo, lapen Doctor Tuliram Ronghang alangli ke inut nongnam kachethang klonglo non CEM tame, lapen abangke alangli CEM tame alangli ke non Assam along tame nongnam kachethang klong abanglo. Lasi lapen abangke Holiram Terang alangli tame MLA mantanglo mate minister ta kemantanglo. Lasi labangso angbong pen alangli komat abangphu aphansi ning kachingsam lapen ke non kevangjilang komat abangphu aphansi MP election pahai thu nangji mate MP paman nangjilo. Komat abangphulo. Ahoklo, lasi nelitum ke pa neli apading dam-o-elo lasi. Khei kachinghon nai komat abangphu ma. Hapen ta ilitum chinilo lahai akethe kechotang CEM, EM, MLA kemantang atum pusitame Congress adin pen chenglo pusitame ilitum theklonglo. Khei kachinghon abangphu bangphi kali, lasi non ilitum ke khei kevir angdenglo lasi. Neli ke kematha thip abangke non ilitum MP ke non nangkeleji, lake J I Kathar alangli keklempon ingsamjin ahokpet keklempon lasi alanglisi MP kehai vekpo pusi neli mathalo, lasi alangliphansi ining chethelo la kehai vekji aphan ne. Nangli non ephrang komat abangphu aphansi MP pamanji ning kehanglo, vote jokilo, nangli matha. Lasi neli ahin pen abangke. Lasi hala dak Karbi Anglong dak district kevancheng alangli abang abangke Semson Sing Ingti lo. Lasi alangli abang chevoijilo, laso aphuthak Khorsing Terang si ako dak CEM nangmanlo sita halaso pen chenglo. Pini an abang abangke baduta la songjap ko atum ante Hemprek aphuthak ke ningje bon ta alam se solong ta ningje nai the haihe. Lasi halaso pen non an pini an abang abangke ahokpet abangke neli ahin abangke matha abangke J I Kathar henlo. Sixth Schedule kejapon abangke sir J I Kathar apot. Lasi neli ahin pen ke ning aklong pen ning kangsamnei abangke neke J I Kathar henlo. APHLC along akethe keding atum lapen ik marli bong marli atum, nimarli atum, lapen hidung party marli atum kadokave nanglitum aphan kachesong akardom pilo, kardom. Ilitum kehai anatthu si dambomlo non ke. Komatne atum neli kamatha ke DC nangthanlo mane SP ta tumi pulo, SP sahab ta. Ilitum dolong ni keji aphan nanghoji pu. APHLC atum. Lapen DC a-office along itum gheraoji pusi alanglitum karjulong damo. Ilitum lason kematha thepin na. Ni. Aro akam daveji. Dolong le me kechok ni itum si ketikdar buke lake, itum si keluksan ni lake. Lasi DC aphan neli pulo, mohet na. Pada pen batai ni le pu. Komatlo nangtum aphan labangso alam nangthan. Netum matha thik ason ke. Nening ta nang ason ke. আমি SP চাহাবৰ পৰা শুনিছিলো, আমাৰ APHLC সকলে বোলে দলং ভাঙিব। দলং ভাঙিব বোলে আমি। আৰু জুই জ্বলাব বোলে। সেই জেংখা ফালে। তাত তিনিটামান এতিয়াও কাঠৰ দলং আছে। সেই এটা দলংটো তাতো নজনমান মৰিলে নেকি তাতে? কাৰণ 10 বছৰমান হ'ল, এতিয়ালৈকে কমপ্লিট কৰা নাই। আৰু তাত আৰ্মি ভাঙিবলৈ দলঙেই নাই। দলং ভাঙিলে আমাৰহে দিগদাৰ হয়। আমি কৈছো বেছি। আৰু কোনে এই কথাটো, ইনফৰমেশ্যনটো DC আৰু SP কোনে দিয়ে? এইটো শুনিব, জানিব লাগে। মই DC ক ক'লো এইটো ইনভেষ্টিগেট কৰিব লাগে। DC য়ে কৈছে ইনভেষ্টিগেট কৰি আছে। মই ক'লো এইটো চুপচাপ কৰি ইনভেষ্টিগেট নকৰিব, আমাক জনাব লাগে। এতিয়াও আমি ছাছপেক্ট কৰিবলগীয়া হয়। আমি নকৰি পেলাই, আমিতো কেতিয়াও নকৰোঁ এইবোৰ বেয়া কাম। এই বংগ সেনা, তেওঁলোকে কৰিব পাৰে। তেওঁলোকে কৰিব পাৰে। আৰু Bongo Sena go back, Bongo Sena go back, Bongo Sena go back. হয় নহয়? এনেকে কৰিব তেওঁলোকে। আৰু লগতে কিছুমান RSS মানুহবিলাক কৰিব পাৰে, কিন্তু এই পাহাৰীয়া RSS নহয়। পাহাৰীয়া থকা, পাহাৰীয়া মানুহ RSS নহয়, সেই বেলেগ RSS সকলে কৰিব পাৰে। সেইবিলাক বংগ সেনাৰ লগতে একেলগে কাম কৰে, আমি জানো। সেইকাৰণে মই ইয়াত মেমৰেণ্ডামতো এইটো লিখিলো। আমি মেমৰেণ্ডামটো President Her Excellency Droupadi Murmu, President of India, আমি এই মেমৰেণ্ডাম ছাবমিট কৰিম। Through the Deputy Commissioner, West Karbi Anglong District, Hamren, Assam. আমি এতিয়া যাম তাত ছাবমিট কৰিবলৈ, পাঁচজন আমি। আমি ভাবিছিলো, আমিতো পিচফুলি, শান্তিভাৱেহে আমি প্ৰচেছন কৰিম। ইয়াৰ পৰা সেই ৰেংবংহং ষ্টেচুলৈ কৰিম বুলি ভাবিছিলো, কিন্তু তেওঁলোকে এইটো কৰিব নালাগে বুলি কয়। ভাবি লওক, আমাৰ সংবিধানত আছে, আমি কৰিব পাৰে। এইটো কৰাটো আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যনত আমাক ৰাইট দিছে আৰু UNO পৰা Rights of Indigenous People, UNO declare কৰিছে, ইউনাইটেড নেশ্যনছে ডিক্লেয়াৰ কৰিছে। ময়ো UNO ত গৈছিলো, মিটিং এটেণ্ড কৰিছিলো নিউ ইয়ৰ্কত। তাতে আমাক কৈছিল যে আপোনালোকৰ ৰাইট আছে। সেইকাৰণে আচলতে আমি কৰিব লাগিছিল। আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যন আৰ্টিকল 19ত লিখা আছে, সকলোৱে যেতিয়া যুদ্ধ যুদ্ধ নাই, সেই সময়ত, যেতিয়া পিচফুল সময়ত, শান্তি সময়ত আমি যি আমি ক'ব খোজো, আমাৰ ভালৰ কাৰণে আমি কথা ক'ব পাৰো, আমি মিটিং কৰিব পাৰো, আমি প্ৰচেছন কৰিব পাৰো, ৰেলী কৰিব পাৰো বুলি ইয়াত লিখা আছে আৰ্টিকল 19ত। এতিয়া ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙে CrPC 144 জাৰি কৰা নাই, তথাপি আমাক এই প্ৰচেছন ৰেলীটো কৰিব নিদিলে। কিন্তু আমি কনষ্টিটিউশ্যন ভাঙা নাই, আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনহে ভাঙিছে। সেইকাৰণে কিন্তু মই জানো আমাৰ পুলিচৰ মাজতো কিছুমানতো আমাৰ সংবিধান বুলি কয়, কনষ্টিটিউশ্যন, সংবিধানটো ভাঙিবলৈতো পুলিচ সকলো ইচ্ছা নকৰে, হয় নে নহয়? সেইকাৰণে আমাৰ পুলিচ আৰু মেজিষ্ট্ৰেট সকলো আমাক জইন কৰিব লাগে আচলতে। যদি আমাৰ পুলিচ আৰু মেজিষ্ট্ৰেটে যদি ইণ্ডিয়ান ভাল চিটিজেনছ হয়, নাগৰিক হয়, ভাল নাগৰিক হয়, তেতিয়াহ'লে আৰু কনষ্টিটিউশ্যন ভাঙিবলৈ কামত তেওঁলোকে যোগ দিব নালাগে। আৰু আমাৰ APHLC লগতে যোগ দিব লাগে, APHLC লগতে যোগ দিব লাগে আচলতে। কাৰণ আমি কনষ্টিটিউশ্যনৰ কথা, ছিক্স শ্বিডিউলৰ কথাহে আমি সদায় কথা পাতো। এতিয়াও মোৰ গাড়ীৰ ভিতৰত মোনা আছে, চব কিতাপ। কিতাপ। আমি কিতাপ পঢ়ি পঢ়িহে আমি ৰাইজক কওঁ, সঁচা কথাবিলাক কওঁ। আমাৰ মোনা খুলি পেলাই চালে পুলিচে মেজিষ্ট্ৰেটে তাত বমটো নাপাব, কিতাপহে পাব। সেইকাৰণে মই আৰু বেছি নকওঁ, আকৌ ঘূৰি আহিম আমি তাৰ পৰা, ডিচিৰ পৰা। আমি পাঁচজন ডিচিৰ ওচৰত যাম আৰু এই মেমৰেণ্ডামটো ছাবমিট কৰিম। এইটো আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে। আৰু আমি নাথাকোতে আপোনালোকে, আমি তাত সেইফালে যাওঁতে আপোনালোকে ইয়াত nanglitum dak meeting dobomnon, lam chethanbomnon। আপোনালোকে ইয়াত বহি কথা পাতিব লাগিব, আমি আকৌ ঘূৰি আহিম ইয়ালৈ। Lapen ilitum along kachinghonnei Central Asongjapo mate Lambai Sarpo akai Sar Angtong Ingti Kathar along pada paju lagi. Lapen ilitum along mati mati ke ilitum kachinghonnei Central Committee along Treasurer akai Rajan Timung, Rajan Manda, Rajan Manda, Rajan Manda. Lapen ilitum, ilitum Central Committee along Finance Secretary akai Dhoniram Timung, Rajan Manda, Rajan Manda, Rajan Manda. Lapen ilitum Solo mat kaike mat ke phaman terjap tu gotong japi mate Central Committee Women Wing Secretary in charge akai Rita Kramsapi,